pesta kay kayo pong sabla. Aliwayay kay katamong pesta ngayon pagmasusyan, uling itang dati tamong gagawan, biglang-bigla, pwede ng tamong ining limitasyon, dala na rin kay katamong pandemya, kausan tang COVID-19. Dati-dati mag 9 days na dinatamo, kay bata tintang takalamisa, king bisitas, at kay bata tintamong posisyon, magtaw ka rin balang pibale-bale at daring bisitang daratang. Dapat itingan nitok ng pansamantala. Ikakatamong ining sa dapat tamong pigunaman ining piyesta, binang sadyan, tama kapag piyesta, o hindi dati tang gagaman alagawa. At inyang bayong ining mensahe kakatamo ingino, na ing tunin ng diwa ning piyesta, ya pinyitang aldoy ang kapasalamatan. Nung bisa tamong pasalamat king Ginoo, hanggang tamong mitipon-tipon, mamangan, magposisyon, mga naging bisitas at magtaw, pwede tamo ng pasalamat king Ginoo. Kimakananong paralan. Galakan tayo ing sinabi ng Nola Birhen Maria, anyang king kasal king Kanaan, anyang megisan ing alak, at sinabi ng Maria, karing mamahala king kasalan, daptan niyo inanumang utos tingan na po kay kayo. Itingkutang tamong ini. Ngining piyesta tamo, limitado tamo, king kikatamong oras at panahon at gayak. At katanakatangin ining birhening ni Kunang. Mandang pwedeng pasalamat, naring buwi ng paggawa kay katamo ng Indo. Pumunang dili, uing burita mo pasalamat, agpang kang Jesus. Hanggang natita mo ka rin pibale-bale tamo, basta manalangin tamo, makonekta tamo kang Jesus, kalupa ng Maria, pwede tamo pasalamat. Pasalamat ka rin grasyang milabas. Pasalamat hanggang atin tamo ng COVID-19, abi-abi tamang ting meto nga pamilya. Makrandam ka rin amaning Ginoo, kay online screening, ning misa, ning rosaryo, ning novenaryo. Hanggang ating king bale, potang bitipon-tipon tang manalangin, Jesus kaya betaya. Uling sinabi na, potang diga doawat tumitipon la king lagyuna, Jesus at tiyo, busal tang. Kanya, iting mo muna. Hanggang ating tang karing pibale-bale tamo, makrandam king novena, king misa, king kapes ng tamo. Basta diabetang pasalamat, we take time to pray together. Kita meto niyang bagay, pasalamatan tayo. Thank you. Kadua, pasalamat mo naman king Ginoo ko tang kalupa ng Jesus, ang timing utos na kikatamo. Ing bayong kautusan, ni kakalugod tamo, numan nakatamo likuran. At ngining pandemya, tirwana nakatamo ning Ginoo magmalasakit. We call it bayanihan, itamong Pilipino. Meto value, amitata kay katamo, na may kalingan. Dalaning modernisasyon at sekularismo, ing taong ining megiyang makasarili. At dala ring modern gadgets, ing taong ini mitkulong niya magiging sariling iyato. Akaringwan ng makisalamuha, karingalimang tao, akaringwanan ng dumunos karingalimang tao at makrandaman kingday ang saying-singda ng tao. Pero nini, agata nakatamo ng Ginoo, ing busti tayong puso tamo. Pakrandaman ng dahin daring arimang tao at pakibatan, kanupan mo yung giyawa ng Maria kay katamo. Alang patugot hanggang ining kasalukuyan, pakrandaman ng dahin tamo. So sa panakatang manalangin, kikinganak Jesus na sana iligtas na katamo. Ito, ing pwede tamong kawan. Sana nga ako pinangang ating tangkaring-karing pibale-bale, kumabayan man ng quarantine, sana turuanan nakatang magpasabal ka rin aliwa. Aliwa mo yung sariyang isipan mo, isipan mo yung kapakalanda, ding dakalataw, ing kaligtasan. Nung sakali man, utos na katamo ng gobyerno, ing nika social distancing, gumamit tamong mask, ng global tamo king pala. Nung iniing kautusan na patupad para iligtas na rin aliwa laban king COVID-19, let us do it with love. Ang timong masabal, karing aliwang tao.
Katlo, tuturwa na nakatamo naman ngayon kalupa ng Maria. Na sana, emo king oras na ning pandemya kalupa na nini, karinta mo makatayid kang Jesus at makakonekta. At intang may tumakanta kang Maria, sadyanta mo, Aldo, Aldo kang Maria. Makayagom niya kang Jesus, Aldo, Aldo, sana itamo man makanyan. Ngayon nga mo makasimba, eta makapunta king bisitas, eta makapagposisyon, paninto ng tamo. Takwas na yung bisa. Pero eko makaulata, utang masanting panahon, karaguling bisitas na mo Santa Maria, mangkakat mo. Ngayon mo ating pandemya, bisa tangan simba. Utang ala kakalinguan tayo, Jesus. Buritayan lumaling Maria king balik, pagka okay kinatang bari man akit tayo, sadyan tamo, iligtas na katamo kaniti. Makanyan kasagli ang kaligtasan. Dapat kalupa ng Maria, panitang makayagom kingay ng Jesus. Asala, ining kakatamong pestang makayaliwa, kaya rin ang maniting pandemya, maglako niya sanang mensahe kataming piren. Sana panitang makakonekta kingay ng king misa. Emo po tang ating kasakitan, ating dalumdum kalupa na niti. Sana ang Domingo nga ako, o tang makabusti ni kikatamong bisitas, agata nakatang Mariang makisandetong king kayanak, Jesus, king Banal Eucharistia. Balo tamo, king misa, naramdaman tayong kayang amano, ababesa na, at biel, at sika ng kikatamo. King misa, panggamatay katawan ng Kristo ang sustansya ng betamo, ang tinapay ng buhay. And most of the time, we take it for granted. When we are so busy, kaya ang kanya-kanya tamburing lawan at paninap king biel. Dakalabalanan, ngayon itang neganagalang itang alam. Okay, of course, lastly, sana nga kung ining atin niya siguradong buring lakwan marka, tanda, Jesus ka rin puso tamong ining pestang makayaliwan. Tuturuan na nakatamo nung naritang essentials. Inggoodyan nung ining, imeto nga terminong gagamitan na essentials. Nung luluwal ka, essentials mo yung dapat mong salwa. Nung ali, nakapalwalan. Now, tuturuan na nakatamo ng Ginoo, potang magpesa na nung essentials, na nung maulag ka. Inggaya, alang gayak nini, pero pwede tang magpesta. Ing tao, hanggang alang tao, pwede kang magpesta. Ing maulag ang ini, yapi niya itang pepasalamat pakingin. Kadwa, atintang masabal ka rin kapatatang mangailangan, tapos na rin pakakaludo. Malapit king puso ng Jesus, malapit kang puso ng Maria, uling birhen, may itong yanong kita ang sandang anawin mapakakalulu, anyang kapalaunan. Anyang ini kalupa na rin alumang barangay, nanigpesta, ikit ng ini, ingbonggang pesta, tirwanan nakatamo, pala pwede. Pero, pwede palang magpesta, alang bonggang pamagsadya. Imaulaga, abi-abi manalangin, pasalamat, ating masabal, karing ka pa nangangailangan. Nga sana, ringay ganagan ng kabaryo tamo kay Tiking Santa Maria, iniing mensayeng dapat ang pigunaman, ining makairiwayang panahon. Nano, ing mensay ng Jesus kay katamo, nabuhay ng ituro. Ulitan ko, nga ng Maria, daptan niyo inanumang utos na rin ka na akong anak. Isang sanmetong, may kakalugod, may papagmasabal, at tabi-habi ang pasabal. At ulinita, sana ka rin tutuking piyesta nung magbaligtan na king normal, and we do not know when, kabang alang vaccine. Kasanting siguro ng imbalang metong at metong kaya katamo. Naringin ka na ng lilikom tamong pondo para kang apong Maria, sana itala po gigisangan king makayatong pamagsadyan. Ringkahin, no? Makalumpot, makareach lang 1 million para mo king selebrasyon pangyato o tangayang bitagan 2,000. Ala ka manakit pondong lineleda para karing pakakaludo. Kanya nga ako pinkim ito nga barangay na kinungsudata ko para magpesta. Sabi ko,
Pilano kong banong magpiesta. Pilano kong banuang magkoraldal. Hanggang 10% mo, karin pondong linog, lineleyo lang, geway lang, pondo ding maduka. Sana nginiakot tintang sa sao, karing pakakaluluta mo kabarangay. Siguro yung pisang ba niya nituturwanan na katamo, tamo kabut kakabit. Manyawad ng manyawad at gagastos ng gagastos, king makayatong bagay. Ngini at etangan nagawa ito. Siguro mas matulay nga pong Ginoo at buritang paning kapasalamatan tamo. Potang itamo tintang pondong nakalaan sa mahirap sa barangay. Paramdam tamo namang kareng tao, ingpis na ba niya kabut magpalimos, biyasya namang magdito. Adetang pera nga reta, ibat la karela, ibat retang tao ating debosyon kang Maria, sana tipunan tala. Bantaking oras ting makinaklasing sitwasyon at tintang bagutan. Karapin ding matwa nung ating kang siksak, ating kang bagutan, lalong laking oras na rin pamailangan. Iting puso ng metong ayma, iting puso ng Maria, uli ang tinya masabal karing aliwan, dakanya reserbang lugud at masabal king puso ng uling makonektayan kang Jesus. Litan ko po hanggang alayo ing palamuti ng kedis tantang piyesta, pwede tapang magpiyesta. As long in puso tamo biyasa niyang pasalamat at inyang masabal ka rin kapatid ang angailangan. Panalangin tamo ining piyesta king pamilita ng Apo Maria. So panakadasahan naman alampasan tayo iting epidemya at gawan nakatang lalo mas may kakalugod at lalo palalaman lakwas kaya katamong kasalpang tiyagan. Sibayo po, masayang kapista kayong sabla at takal pong salamat.